Estudante na'in-neen husi EBC Katólika Santo António Baucau sei bá tuir kompetisaun siénsia no matemátika iha Kamboja. Estudante Eskola Ensinu Báziku Sentrál Katólika Santo António Baucau na'in-neen, kompostu husi mane na'in-ida no feto na'in-lima ne'ebé reprezenta Timor-Leste, hodi bá tuir kompetisaun siénsia no matemátika iha International Creativity and Innovation Award tinan 2026 iha nasaun Kamboja. Sekretáriu Ezekutivu UNESCO iha Timor-Leste, Luís Nino de Fátima Soares hateten, tinan-tinan Komisaun Organizadora UNESCO organiza eventu Loron Mundiál Siénsia no Matemátika ba estudante sira, iha ne'ebé grupu estudante kuaze 100 resin mak tuir kompetisaun iha nasionál, maibé grupu 30 mak sai manán-na'in iha kompetisaun ne'e. No husi 30 ne'e selesiona grupu 10 ne'ebé mak di'ak tebes, hodi nomeia ba International Creativity and Innovation Award. Maibé kestaun orsamentu, grupu estudante EBC Katólika Santo António na'in-neen mak reprezenta, hodi bá tuir kompetisaun iha Kamboja, enkuantu grupu ualu seluk sei tuir kompetisaun siénsia no matemátika iha online. Ba ha'u husi Komisaun UNESCO, ami haree katak sira iha ona talentu, sira iha ona fiar-an, sira iha ona domíniu ba sira-nia matéria sira, durante ami haree ona ida-ne'e iha kompetisaun Loron Mundiál Siénsia. I ami hakarak katak sira atu oinsá bele haklean liután sira-nia koñesimentu, fiar-an nafatin, atu oinsá iha public speaking ne'ebé di'ak liután iha Kamboja, nune'e bele kompete ne'e. No manán ka la manán la problema, importante katak iha nafatin vontade, espíritu ba kompete nian. Iha nafatin vontade atu aprende. Espera, sira sei lori medalla ruma mai. Ha'u-nia esperansa boot sira bele lori medalla ruma mai, di'ak liután, maibé ba ha'u, sira-nia partisipasaun iha eventu ne'e, motivasaun mós ba estudante sira seluk iha Timor-Leste. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos Martins, husu ba estudante sira ne'ebé selesionadu atu estuda maka'as no lee barak hodi bá partisipa kompetisaun ne'e ho di'ak, hodi lori Timor nia naran ba mundu. Kompetisaun, fila lori osan mutin, osan mean, lori buat oioin. Maibé, imi na'in-neen bá, mós ho misaun ida, bá kompete, haka'as an, lee barak, estuda, estuda, estuda nafatin, atu fila fali lori siénsia, lori buat di'ak ruma. Ba imi-nia an rasik, hafoin imi transmite ba imi-nia kolega sira seluk-seluk. Reprezentante estudante Angel Costa de la Rosa hateten, konfiansa ne'ebé hetan tenke responsabilidade hodi hamosu rezultadu ne'ebé di'ak, no sei lori fila esperiénsia foun ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ami valoriza tebetebes imi-nia jestaun di'ak, no promete atu utiliza oportunidade ida-ne'e ho responsabilidade atu hamosu rezultadu ne'ebé di'ak. Partisipasaun iha eventu internasionál ida-ne'e sei loke dalan foun ba ami atu haree mundu ho perspetiva ne'ebé luan liu, no mós atu lori fila esperiénsia foun ne'ebé bele kontribui ba dezenvolvimentu edukasaun no inovasaun iha Timor-Leste. Grupu estudante Eskola Ensinu Báziku Sentrál Katólika Santo António Baucau na'in-neen ne'ebé mak bá tuir kompetisaun mak hanesan Floribela Ezania da Silva, Angel Costa de la Rosa, Felia Nissa da Costa, Selvina Cardoso Carlos, Florenzinha Evander Correia da Silva, no Leonardo Ricardo da Costa. Entretantu, kompetisaun siénsia no matemátika nian iha International Creativity and Innovation Award tinan 2026 iha Kamboja, iha loron 24 to'o loron 26 fulan Abríl tinan 2026. Feliciano Venâncio Belo, GMN.